Sisany zegny ka mitady vola tsy zay mangalitra. Anao zegny angalitra anao tsy salisalitsika jiaby amin'ny Facebook agny e zany kely ty mbola hitanareo mala tsara rô jiaby tatine teo an'izay agnarako pavo arô jiaby la famille e za zany hitanareo zany riely manafindafopakopako igny fa ko masy malazalaza agnatin'ny réseau agny andiarinankenareo lazalaza fa mampiareo hoe telo boka ty zay nataonareo raha ara zay ty mitazana foa atsika olombelogno ty ndraiky zala misy dangereux aoazao fo agnano izy ndraiky anareo zao iarinake lazany zanakan'olo hitanareo zany riely mandafindafopakopako igny fa ko masy malazalaza agnatin'ny réseau agny andiarinake nareo lazanazy fa mampiareo hoe telo boka teo zay nataonareo raha karany ara zay ty mitazagna fo ato Samuel zegny teo azo konogny tsara bekiny kara io nanomboany Samuel aetany misy izy io ty tsy hita popokony feky na izy karaha mbala sindrasindra bolo naty mbala misy olo mahatsiaro karaha Samuel na iranazy araiky tsy hitanao lagnilagny tsy hitanao popokony anareo mpagnanognano arinaky lazany zanakan'olo anareo mba mivoleza anareo matsy anareo raha ataonareo tsy manjary anareo koa tia tsaiky igny posianareo izy amin'ny fianaragna fa tsy kila amla moziky malaza telo andra io baka io tsy regny eky foty zanakan'olo ampidiranareo l'école izy mianatra ampianaranareo langy ampidiranareo asanazy io mety formenareo izy mikasiky asanazy io ampidiranareo mianatra izy koa nahay tsy perte anareo zao agnano iposiposy izy boko anareo manokatra pazy amin'ny comptenareo tompony kofa tsy fagnaraka anareo bloquenareo compte karaha Samuel to igny anareo magnasary tia Samuel anareo mangala abonné mangala laza amin'ny Samuel izy tsy agnabiafanareo page nazy personnel anareo magnano magnabiagna page anareo tompony fa magnabiagna izy anareo mitondra igny page igny kofa tsy fagnaraka anareo bloquenareo page igny fotimy zay izy agnano izy koa anareo zao mitsaikely mandafopakopako izy io nakaty tsy hoe falaigna izy nampidirinareo studio non tsy agny fa toetry fataonareo matetiky izy io izava ato firy olo andeha agnantsorontsoro zany riely io agnaniposy izy amin'ny resaka la muzika tsy haiko amin'ny resaka ino anareo zala mba mandinia fa zanakan'olo zala aza ataonareo raha karaha efa tsy tsara zay mivolagna eto tsy hoe farany misy jery fa mba hitahitanay zegny raha tokotro ho avy satria io tsy sambany Samuel teo io karaha io raha nataonareo Samuel teo igny anareo magnasary mody fanigna anareo tsy zaho firy anareo nagnantsontsoro Samuel teo igny vandy areriky raha ataonareo anareo tsisy raha manjary raha ataonareo magnano posiposy zanakan'olo anareo koa tiposy izy mandeana amin'ny olobe agny anareo maizanareo vola olobe ampidiragna anareo izy mianatra mandeha l'école fa tsy haiko igny mbala be opportunité nazy igny amin'ny resaka fianaragna ampianaranareo izy amin'ny raha tokotro mahavilavitra izy karaha zegny fa bon courage olo jiaby anao zany koa mahita vidéo nakaty aza andesinao hoe falaignanao fa noavinao mampivolagna zaza igny fa fiainagna ty fa sarotro tandray manao ahodikodignin'olo gauche droite lohanao fa olo magnasary tianao tsisy raha marigna raha ataondreo magnasary mipetapetaka aminao fa ro tia laza azonao ro tia laza ro tia mpanonga raha mikasiky ro anao ataondreo ty tezagna diavindreo tezagna anao ro manonga ro koa fa tafanonga ty paindreo anao zandroko tsy haiko asa henary zandry ty zio tsy de haiko tsara be ny tany faviany fa raha haiko izy boka avaratra igny ny nahaizako azy mandafo pakopako ary feno fahendregna zandry io magnanitra mihitsy izy ary malaza be izy ato amin'ny réseau ato de niditry studio boka izandry io ary efa nisy hiranazy araiky naboakany nomaly ty fa ho zaho ndriky zandry io mbola kely sao de tsy eritreritry ny handeha hihira ny hiditry studio fa noho nizy hitanareo misongasongadiny eto amin'ny réseau alefanareo mihira izy fa amiko manokagna raha ohatra hagnampy izy magnino tsy alefa miresaka fianaragna aloha fa tsy haiko izy na mianatra na efa tsy mianatra fa kosa raha ohatra efa tsy mianatra magnino tsy ampiditry amin'ny centre de formation amin'io raha nahaizantsika azy amin'io raha nampalaza azy izy izany hoe
ampiditra amin'ny fianaragna resaka patisserie de ankafagna restaurant kely izy na shop kely izy rehefa maheo amin'izay na koa ampianaragna langue sy be de be zavatra afaka ianaragna tsy hoe zah contre amin'izy mihira io fa sao de tsy ao fogna ny magnambiny azy nefa izy mbola hely mbola afaka volavolaigny aminazy ny raha jiaby mety hagnatsara ny hoavianazy sao de tafiditra misehatra resaka hira io izy tsy tafianatra raha maro amin'izany amin'ny fahazazagna anazy ke io sy ny fahatanoragna anazy io koa sagnatria tsy talenta anazy io resaka hira io nefa fotoagna anazy efa lany izay tokony hianarana zavatra maromaro io lasa manimba azy atsika amin'ny fotoagna io lasa dégoûté fanina azy jiaby izay tokony hagnampy azy jiaby lasa manimba opportunité ho azy amin'izay atsika fa par contre raha ohatra tegna sitrapona azy io ary raha ohatra tegna talenta anazy marigny arahaba soa arahaba tsara ary mirary azy atsika ho tonga izy amavo indrindra mitady bola tsy zay tegna magnano karaha iry sasany mila angalatra karaha zao moa koraha mandalo aleo korana ty zany tonga de toatsika vavany fa somary misy korana za zany ambarako raha voalohany eto tsy misy anao commentaire koa za tsy nikaramen'olo fa za zany naresaka momba zandry ty tato ato tanare zandry ty zandry io mpivarotra pakopako tsisy olo tsy mahay zandry miparitaka be amin'ny réseaux sociaux zio nosy be eto misy zandry tany misy zany nosy be eto ke zay am'izay zany matetika mipetrapetraka Dar es Salaam io amin'ny coiffeur namany ao koa fa tsy miasa iny zany mipetrapetraka amin'ny coiffeur iny zay de zandry zany matetika mandalo eo mivarotra pakopakonazy misy tsy maharaka karaha ty moa zaka misy amin'ny raha io azaveko aminareo zandry ty moa nandeha tamin'ny studio namoaka hira izy tao miparitaka amin'ny réseaux sociaux ato eka indraiky mety nisy nanao vidéo anazy tany tsy haiko tiangala laza commentaire n'olo karaha ty de raha mandalo am'izay zany karaha zo azonareo zandry io chaque fois izy mandeha mivarotra izy hitatsika izy façon anazy tian'olo izy olo mahay miresaka izy mahay mivarotra zay zany le raha misy zandry ty am'izay zany kofa mandeha amin'ny partie misy zay io izy ana zany mahita le façon anazy izy mahay miresaka varina na mijery anazy farina hoe tafantany zandry ana ma zanaka ania karaha tsara taiza izinao tafantany karakory azon'le raha ataony mahafinaritra tafantany antena de izy am'izay manazava hoe za mipetraka amin'ny daty to sa ino tsy de resantsika loatra fa izy am'izay zany matetika izy antanina hoe iny zany tanjonanao hoe est-ce que développer pakopakonao ty sa hoe anokatra rasa iny le tanjonanao tamin'ny fiainana manino ana tsy mianatra matetika olo manontany raha zany anao toko mbola mianatra anao karaha zo fa olo zany samy amin'ny lalam-piainany tsy haitsika raha nandalovany tao ndraiky raha izy mihitsy niteny tsara nalaiko vidéo izy niteny raha zany fa resaka zany matetika ataony koa narefa fanojo azy antonio azy amin'ny lala resaka zany izy mihitsy miteny fa hoe zaho izy tiako lasa mpihira malaza tiako karaha zandramay dirany zandramay tiany ankafizy za tiako lasa mpihira malaza izy tam'izany teny hoe za io nambara mbola moro vola zokona ka andeha studio za te hira mety tafarafara tato asa miresaka karaha zany koa izy amin'ny olo tany olo tambadiky tany olo asana tsy haiko na volany olo nanome azo vola nandeha studio sa hoe volana vorony le niteneny iny zany nandehana any studio fa hoe tanjona anazy izy te hira te ho lasa mpihira de nataony am'izay zany hira iny ny publien'olo tam'izay raha iny commentaire négatif olo am'izay miteny am'izay amin'ny hira io mandeha ao izy nandeha niditra studio io olo am'izay kila olo mikomanty am'izay zany ao hoe zandry ndeha simbatinareo nandeha nampidikynareo mihira tengatika laza karaha ty tokony pakopakonazy développenareo varina za mijery commentaire zima raha tiako antanina olo zany hoe zima zany le olo mpihira reny izy voateraka zany natokana tonga de hoe andeha hira tonga de fa hoe nisy vola irana nandeha nihira sa nisy aventure kely nandalovany asa nitady vola izy asa izy na zanak'olo manambola izy tsy haiko iny lalany hafa fa izy koa olo artiste zanak'olo mijaly mety mivarotro charbon izy mety mivarotro brochette izy mety mivarotro raha mety niasa trano izy niasa maçon izy nandeha namory vola andehana studio satria studio tsy bojo tsy tanjona ny zandry mihitsy varotro pakopako isan'andro fa andesiny hanatratra tanjona anazy nambarany tsara zaho izy sady manampy dadiko sady te hiditra studio te ho mpihira nambarany nivarotro pakopako tsy
olo ndraiky samy amin'ny hevitrinazy hoe za ndraiky tsy haiko fa olo samy amin'ny hevitrinazy ana ndraiky koa tsy miara mandalo tokony mangala onondrano fa za ndraiky koa fanao jenere amin'ny lalany tanio izy za tsy midriky amin'ny tsy haiko olo nampira azy igny e tsy haiko fa zay zany le tanjona anazy zay matetiky azavainy raha zany matetiky azavainy hoe faniriny tanjona anazy ho lasa mpihira ke tsy possible izy eo hoe toa de lasa mpihira izy iray aman-dreny tsisy volany mpandehanana studio ndraiky raha izy nivarotra fa tsy tanjona anazy mihitsy tsy faniriny ivarotra pakopako mandrakizay asa azotsika le raha mandalo zay zany le raha mandalo commentaire ndraiky kofa izy nandeha studio rao zany reny zany tena re intelligent igny tsy azo odikodina jery zany enonareo ma izy mivavana azy miresaka nanao manontany raha zany reny fanotaninao mbo tsy tapitra amin'ny point izy fa hainy raha valiny raha teninao intelligent zany reny zany tenareo igny tsy voadikodinan'olo zany izy zany misy afetsena intelligent e parce que nanteny hoe odikodinan'olo non ama karaha zay zany zaka misy atsika mangalaon-dratsika ty zay fo raha teneniko mety fahazotsika donc le raha tiako azavaina amin'ny raha zay fa apodiko ndraiky e za ty tsologno atso afo commentaire ato hoe ny karamegny koa la olo niteny forcé za lo commentaire am'zany re forcé ndre ny hira forcé ambelao izy amin'ny talenta anazy raha forcé manko hita fo hita hira miboaka eo hay foana olo hoe olo ty tsy mpihira fa ny forcé na mihira tsisy olona nervosina anazy izy za sira fa izy tatsy namana andre basina hoe za ndrena tsy maintsy mihira ngalana lazanao fa le olo te hanampy azy mety nanontany le olo te hanampy azy malahelo azy mety manontany anazay koa mahita izy eo hoe mivarotra pakopako izy ty hevidianina lafariny tsy haiko goly ndraiky hividianina ino antany tsy hainky hevitra anazy ty anamarina ma raha ataona ty sa hoe karakory mety zany raha nandalo tao hoe nanontany olo itao de le raha afaka nampina anazy na nampin'olo izy azy atsika amizay raha mandalo nanontany olo itao hoe ino ma raha tianao ato izy koa izy ny teny pakopakona ty tiako mivelatra mety volana andehanany studio mety mividianan'olo fatapera ndraiky lapoaly na nindasana pakopakonazy fa izy te hira olo te hanampy azy nampin'olo izy amin'ny resaka te ndeha studio nazy zay le raha anatin'ny fony fa izy tsy afaka forcena tsy faniriny ivarotra pakopako mandrakizay zay le raha misy zay fa lavalavako ranaka fa hitako nafanafana zany commentaire hitako za siranao olo nanampy azy tamin'ny resaka raha hitany kivikivy koa nahita commentaire tamy mety ketraketraka amin'ny commentaire mandalo fa afatra alefako amin'le olo nanampy azy tany zany anao azakivy olo koa fa manao raha anao zany tsy maintsy misy fanakiana foana négatif hitan'olo voalohany fa izy koa tanjona zandrio voaposinao tonga amin'ny tanjonany olo vao miteny hoe ampio fo zandrio zay raha anaty fony zandrio fo jery fa aza mijery commentaire n'olo avako e isorana anao zay nanampy azy tamin'ny faniriny ary olo iposy io amin'ny commentaire amiko izy io mahavitana jusqu'à amin'ny farany ny coup de pouce tompoko tsy hoe andeha hiposy anao fiainanao mandrakizay le olo fa amenanao amin'ny point de départ anao posen'olo ateriterina anao jusqu'à aloha ry eto e karakory lasa amizay anao karaha ty lasa amizay izy tompony boko mandeha amizay tsy ino raha tiako teniny fa izy koa natafavoaka hira anazy izy asa hira digny navita clip izy asa olo tena vonanampy azy amin'ny clip sy ny tariny koa fa nalaza izy tompony foana boko mizaka mivokany amizay boka io karaha zany koa zima tsy mety aminazy izy iny toy izany pakopakonazy zay zany le zaka misy misaotra atsika jiaby iny hitandreny jusqu'à amin'ny farany sy anareo le tompony commentaire négatif merci atsika jiaby nataon'olo adala tsy mitadivantena misy sasa boka magnazo azy iaho io fa adala volay aza mifagnera aminany za tsy ambanivola titsany magnakara ty tsy karaha magnano ngasa izy tsitsany zegny boka amin'ny mitady vola tsy zay mangalatra anao zegny angalatra anao tsy maintsy avoara amin'ny tapoko zegny anao amin'egninao mitady vola mitady vola zalaby avako fa tsara mbola alohany fa amin'ny farany zalaby tragno zamanao agny atsika jiaby zegny zanjoko aby na zôko aloha mitady vola tsy zay zegny agnano mahamay zegny an-tragno koa tavanjain'olo be zegny magnanova fa aza mamaly na ratsy raha ataonao na tsara tsy mila mamaly fa tanao aveny anareo mamaly io zegny alahelonany zay mivory fo zagnahary amizay zay mahinakinika ataony mijaly zay leranareo be agny
nanareo zay misy lalagnanareo mahitsy azaven'ny Zagnahary fiainanareo mampijaly ray aman-dreny zegny alahelo-nany ny volo fo Zagnahary amizay zegny melo ke ho anantsika jiaby mivavaha zalaby fa za nataonareo adala zay za mivarotra fa za gnano fo amy raha za tsy agnekiresy aminazy aloha za mandeha gn'aby sy zay za mandeha maty ya zay zoavako aby gôby zalaby sentiky sarombegna zegny katy ndeha kolany io zegny mampipatoloa zegny zegny aben'olo miaraka anja raiky zegny tsisy vola na fagnano raha tsy mandany mandeha mamaky tsagnon'olo kafa mandeha mangalatra tanao raha tadiaviko zao fiaranakazy hoe za magnamboa olo zegny fa raha tegna tiako tongavina za tiako mandeha andafo sady mandafo ops fa vraiment agnatin'ny boutique maventy le problème amizay zay le ologna lagny zay tsy de kabokatsika Za talaina akory ma. Talaina akory ma za. ako manazonaka maila velogna legniny mamorika anao jiaby mataloha ino mesy tiatsio pagopako zoko nempako raha jiaby jiaby papakorakoraky izy minagna raiky anao amlela tsiny minagna fagnodena anao Aboady? tabelady zoko nefa Otry maraiky ako ataoko telonjato Tava 2005 araiky. sérieux Ya. mety nagnino amizay zavay tsara pakopakonao ty nagnino zo pakopako raha matevigny mara agnaty raha raiky boka l'hôpital agny boka zo nagnino misy dade spécial amizay magnano anao amizay agnaty tsy mila mandeha l'hôpital ko misy arety misitsy fa dosy angosina bavy ke antsarinao ty magarako mety mampilela tsony fo ndraiky zako fa maventy io seo bana me maventy fo azony rahanao anao ndraiky izy io raha anao tay botra manjary tay finy boka somara kodiko aminao hely boka môritsika tany aie hopy sy lela malandy oazao I tsy malandy e. iny oaza manjary tay botra anao tay botra oaza manjary tay finy anao koa tia agnaraka zandimety oaza magnanao fa salopety fagnodenety zany zandimety oazao minagna raiky anao oaza milela tsony minagna fagnodenanao oaza mbala tia agnampy aietsika za oazao e raha zay mbala be izy angamaro koa e mety zao kesaky anao ty magarako pimamboka agnaranany pimandatsy fa vaza gasy bonjour speak english speak english Yo tena Joan mavedivety. ya merci zokonaka tombe ny lany mahazo vola be nakatagna tasmena oaza zay zalahato e sonao mba andeha njara elo hoe anjaraiky afanao zegny Tomila ke zay zozoko nefa mitonga fa maro zay na artiste na matoelana dady aza magnano megnamentsy aza vidéo hitany dade zay zo izy mbala connexion io volanandy Ya, otriny volany connexion io. 10 000 karaha Hein? 10 000 za magnano vidéo Zegny zo 2000. iya 2000 nga magnano connexion e. Ao calme anao fa. ke raha miaro aminany zegny andimanjato izy io fa izy io boka fa magnamio moraly ambony tany agnaranany amizay zay pakopako dimanjato miaro vanio vitamine boany calcium jiaby Kasi mampa-intelligent raha ty tsy? magnamio vadovao jiaby Sérieux? magnadosongomana C'est normal io vadovao nazy ko mety desa zay andamako boka zay. lambana koa direka anareo aminany Regny loa zay mana. akory izy azokona ka tivondrika